Haleluya! Iqnan khawf meuq-ar nan sheuq-anr tiqpov Miqyaer bi daef keuvlaf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq huiqdui manr duidui-ar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-aer yawshaef khanqsaer huiqluf-ur gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, nuisar ghofluf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan Jarlif ardeuv tiqdeuv gui nae ghaq par yur geuf lar kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 28 yawzaq 19 mae. Maqtaeq yawhuiq 28 yawzaq 19 mae-awq. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni janr-ir-awq. Aqda, Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan Jarlif ardeuv deuq-anr aqduimaf haw ngae, Yeqsur Kali-aq, mirtsaq doeni ir-awr nae, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr aqyawf-euq zaqlanr pyeuflarni janr-ir-awq laer aer-eu mae. Dawq-eu dawq-anr mae yawshar sawr paq-eu ghae-a. Aqyuif nyir deuq nawr shar sawr haw maqsiq-a. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq myaqmyaq ni Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflarni maqjanr, yawqha-euq zaqlanr pyeuflarni janr-eu mae. Yawqha armaf armur-euq zaqlanr pyeuflarni janr-eu mae. Maqanr dawq ya aernar taqbaer, maqngeur nar-awq taqbir dawq. Yeqsur Kali-aq, aqyawf-euq taqbir dawq bipyeuf lar laer aer-eu mae. Aerkhawf iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq maqnga, yawqha-euq taqbaer cudov, yawqha taqbaer cudov cudov-aer cudov laedzae mae-a lawq. Iqnan tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq-a lawq. Khoerghaq ngaq taqbaer ma, heu-aq ngaq taqbaer ma laer aer mae-a lawq. Arhu ngaq nae sanqbof sawr-euq, sawr yaq-euq ngaq nae yawr ghoer yaq-euq, ngaq-euq janr-eu saqlaq jir tiqpov nav ngaq naeq-aer ba lafper shaq teu ma-anr tanqpuq nar, aqcawq-anr janaeq mae. Aerlaq ngar taqbaer le laer janaeq mae-a lawq. Aerlaq ngar taqbaer le laer janaeq mae-a lawq. Iqnan tsawrhaqzaq deuq-aq yawqha-euq taqbaer jawr mawf-eu mae-a lawq. Yawqha taqbaer cu mawf-eu mae. Yawqha taqbaer cudov mawf-eu mae-a lawq. Tiqpov nav khawf tsawrhaqzaq khawf nar uir lar paq-aer laer ghae mya-a lawq. Tsawrhaqzaq deuq ir lafkhoer, aerkhawf haeqgar Jarlif lafkhoer haw ngae, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf zaqlanr pyeuflarni janr-ir laer, aqyawf taqbaer pyeuflarni janr-ir laer aer-eu mae. Aqyawf zaqlanr pyeuflar ghaq-euq deuq-anr, Aqda, Zaqmar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer smr ghaq tiq ghaq-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq mrnaeq laer aernaeq mae lawq. Heugar Jarlif lafkhoer boftaq-eu-a lawq. Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuflar ghaq hawr nae taef-aer bartirsaq mr laer aer-eu mae lawq. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuflar maqpyeuflar gar maqbar haw-a. Heumya khof khawvlar nar, ircuf shawr der lar nga. Nawr ircuf shawr der lar nga laer aernaeq aernaeq-aer heulof-aer janr-eu mae-a lawq. Tsawrhaq ghawqmya ghaq lawr lawq. Tiqdeuq-aq nar nmr maqjanr-a lawq. Ghovshaw nya deuq maqjanr-a lawq. Aerkhawf maqghovshaw nya deuq-aq, nawr ircuf shawr der lar nga, nawr ircuf shawr der lar nga laer aer janr-eu mae-a lawq. Aqdui shar sawr maqghae tiqjeq pyeuf nga-a lawq. Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar ghaq maeq laf? Maqngeur nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq maeq laf? Maqngeur nar kakhof jeq-anr za ghaq maeq laf laer shar sawr paq ghae nga-a lawq. Aqdui daefzir lafkhoer-a lawq. Aqdui shar sawr paq ghae nga. Heukawv gar taq-awq-a lawq. Aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq, aqduimaf Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar ghaq-euq deuq, tiqtiv Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflarni parya mr-eu mae-a lawq. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf garkawv ghawqmya jeq ghae-aer nae, ghawqmya jeq dzaq-anr nae ghae-aer nae, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflarni aqduimaf ya mr-eu mae. Nawnyaf-eu jeq nawnyaf-eu pawnae, nganyaf-eu jeq nganyaf-eu pawnae-a lawq. Tiqghaq tiqjeq-aer Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuflarni, maqngeur nar-aq, kakhof-eu jeq-anr zani, maqngeur nar maqbyav-ir daef-eu jeq-anr zalarni, maqngeur nar Miqyaer-euq zaq pyeuflarni aqduimaf ya mr-eu mae-a lawq. Aqmeq. Teumirnae ngar khawfni ghaenya-eu artiv-anr nae, yawqha-euq lafkhoer ghaenya-eu artiv-anr nae, tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur-anr jov yabi siqnya lar nga. Tsawrhaq tiq ghaq kakhof jeq-anr jov yabi siqnya lar nga. Tsawrhaqzaq tiq ghaq Miqyaer-euq zaq jov yabi pyeuflar nga. Ngar jir ghawqmya pyawq nae shar sawr luf ma lawq. Ghawqmya pyawq nae mrluf ma lawq. Gar ngaeq taef maqngeur, sanqbof nae khawf mae-a lawq. Sanqbof khawf janr dov-a lawq. Aqyuif nyir deuq-aq gar haw-a lawq. Mq khoertav le-eu garma tiqkanr laer, sanqbof heu taf janr-euq 215 khof ngae nae, 215 khof ngae nae ba janr-euq ma-a lawq. 215 khof ngae nae ba janr-euq gar haw-a lawq. Tiqpov tiq yar nyiq yar, tiqpov tiq yar nyiq yar, tiqpov tiq yar nyiq yar janr dov janr dov-aer, aqduimaf Aqkaqzaq-anr bif haw-eu-a lawq. Nyiq par smq par taf byanlar-euq ghae ma. Aqcawq cawba-eu mirnae maqngeur-a lawq. Ngar guiqlanq ircuf za nar tiq yar nyiq yar taf janr-ir, ngar guiqlanq ircuf za nar tiq yar nyiq yar taf janr-ir, yawqha-euq guiqlanq lafkhoer nae, yawqha nae za-euq guiqlanq lafkhoer nae janrjanr-aer, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflarni aqduimaf ya mr-eu mae. Tiq ghaq tiqpawf dzer jaq nae, sanqbof heu taf lafkhoer mq khoertav le-eu garma tiqkanr laer boftaq-euq mae-a lawq. Heu taf ngar maqshir keuvni bi le-eu laer noeqtaq ma-a lawq. 215 nae janrdov. Aerkeuv mawf-aq ngar janrnya-eu byaq-eu maqngeur-a lawq. Nawr hawr-eu ngar laer ghae-awr, aqdui-euq aqkaqzaq deuq maqngeur nar khawf, aqdui-euq dawqpae jawr aqdui-euq mawqcawq bawgawq deuq, Yeqsur Kali siqnya-ar ni, Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuflar ni, aqduimaf yamr mae laer keuv mawf le-a lawq. Teumirnae iqnyir deuq jir tiqghaq tiqjeq jaq nae yawqha nya-eu jeq-aer pawnae, arlawq, Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuflar ni, maqngeur nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar ni, maqngeur nar kakhof-eu jeq-anr zalar ni, aqduimaf mr kar-eu laer heulof cawq ma lawq. Iqnan tsawrhaq mya ghaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar ni maqmr-a lawq. Yawqha armur pyeuflar ni mr-eu mae. Yawjeq majeq, yawqha armur maqanr nar, pyur myav jav-awq uqduq tanqnymr maqtsov naeq-a lawq. Yawqha armur maqur nar pyur myav jav-awq Miqyaer ganr myaq deuq-anr pavlar pae maqbyav lawq, mqcawba lawq. Ngamaf armur urle nar-aq khoer cawba ma laer aer-eu mae lawq. Heu-aq Yeqsur zaqlanr pyeuflar ni janrluf mya laq nyir deuq. Yawshar noeq paq ghae-a lawq. Ngamaf armur urle nar uqduq tanqnymr tsov naeq ma. Ngamaf armur urle nar pavlar poeq khoer bif ma laer aer-eu ghaq, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar ni mr-eu mya laq nyir deuq. Yawqha-euq armur zaqlanr pyeuflar ni janr-eu mae. Heu-aq yawmaf mr maqmuiq nga laer aer mq-eu, yawqha yawqha muiqtaef ghaq nar-awq lawq. Aerkhawf aqdui daefzir lafkhoer sharnoeq paq ghae jeq, sharsawr paq ghae jeq, noeqtaq paq ghae jeq-aq noeqtaq-awr, Yeqsur Kali maeqlaf-eu lof-aer, nawmaf yawr tsawrjeuq tsawrca dawqluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflar ni janr-awq. Ngaq-euq zaqlanr pyeuflar ghaq-euq khoerdeuq-anr Aqda Zaqmar muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq tsawrmyanr mawf nae bartirsaq mrnaeq-awq laer aer-eu mae. Aqduimaf dawq heudawq-anr narhaq geuf-awr nae caw tae nya nar, aqkar Yeqsur Kali maeqshi sarjax zif-eu zaqkhav yawmuiq ghaq-or laer kurlar gar aqduimaf yadaq taef-a. Aqmeq. Teumirnae sarjax zif-eu lafkhoer Yeqsur Kali nae aertaq lof-aer, Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuflar ni, Yeqsur Kali-euq tsawrhaq pyeuflar ni, maqngeur nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar ni, aqdui-anr dar-eu mirnae aqdui mr kar beu laer, iqnan muiq-eu aryaq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr, heulof-aer janoeq jadur lafkhoer cawqcawq ma. Yawqha nar khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.